Ki ētahi atu take iaianei, tēnā, hoki atu ki te mahi. Koirā te whakatenatena i roto i ngā tūtohunga a te Rōpū Whakahou Takuhe ki te kāwanatanga e pā ana ki te hunga whiwhi takuhe. He ai ki tētahi ratonga Māori, he ngāwari noa iho te kī, kimihia he mahi māu. Engari ehara i te mea e pērā kē ana te ngāwari o te whakatinana i taua kōrero. He pai noa iho te whakaaro, engari mā wai e whakatinana? Kare au e mōhio ko wai kei te hoatu tētahi mahi ki a rātou. Well, we'll go and have a cup of tea first and then we'll sit down and we'll kōrero. Kei te āwhina tēnei ratonga i ngā mātua whiwhi penihana hei whai oranga mō rātou me ō rātou whānau. Heoi, ko te āwangawanga kei pā kino atu ngā tūtohunga a te rōpū arotake nei ki ngā whānau Māori. Ērā whānau, kei te pīrangi rātou ki te piki ake ō rātou me kī mōhiotanga kia whai ai rātou ētahi mahi, kia, kia pai hoki rātou ki te whiwhi moni mō rātou, koinā. Kei te whai whakaaro te kāwanatanga ki te whakahou ake i te ao penihana. Ko tētahi pea o ngā ara, ko te tuku i ngā mātua whai tamariki ki te mahi. Engari hei tā Māmari Stevens, he kaupapa whakataumaha kē tērā i ngā whānau Māori. Engari ko tāku tino āwangawanga kei hea ngā mahi? Kei hea ngā, ko tērā te, te pātai matua o tēnei wā, ā, kei hea ngā mahi? Mō tētahi whānau, tokorua ngā mātua, tokorua hoki ā rāua tamariki, tata ki te 500 te whiwhinga ia wiki. Ki te haere tētahi o aua mātua ki te mahi, e 600 te whiwhinga. He āwhina anō kei reira mō ngā nama i te kāinga. He aha ngā utu mō ngā tāngata kāore whai mahi ana? Ā, mēnā kāore taea e koe te whai mahi, te whiwhi mahi hoki, he aha ngā utu mō tēnā? Ka, ka tapahia pea Te wā o tō whiwhi penihana. Hei āpōpō kitea ai te hohonutanga o tēnei kaupapa. Jasmine Pearson, Te Karere.